Garðabænum fékk Stjarnan norður-írska liðið Linfield í heimsókn. Stjarnan fékk aukaspyrnu á hættulegum stað á 21. mínútu. Emil Atlason gerði sér lítið fyrir og skoraði beint úr aukaspyrnunni með glæsilegu skoti. Örfáum mínútum síðar fengu gestirnir svo vítaspyrnu. Fyrirliðin Chris Shields steig á punktinn en þrumaði boltanum í þverslana. 1-0 stóð í hálfleik og á 60. mínútu tók Emil aðra aukaspyrnu. Í þetta skipti rataði spyrna hans í varnarmann en Emil náði sjálfur frákastinu og seinna skot hans rataði í markið 2-0.